Tsheb kuj hnyiab tag li. Peb Hmoob mas tsheb coob kawg li na. Kuv nqus ib nyuag ti zog peb saib na. Kub kom nplooj ntoos tuag tas li na. Koj mus xwb, kuv nyob no. Mus xwb, ti ti tom no mam li pom. Npawg, cas nej tuaj saib no? Tuaj saib tsheb kub hnyiab. Nej dag, hais lw hais liam xwb tiag. Quaj tiag na. Tsheb kub hnyiab tag li. Ua cov xov dias xov no kub hnyiab tag li no, cab sab niab xwb no lub sij hawm no. Dag los. Peb tsis yog tub hluas, peb Hmoob laus. Hmoob mas coob tiag tiag li na. Tus pem